Put your mask on? Don't get me. Oh my goodness. I know who the secret identity of Batman. Those are some scary looking eyes. Are you taking a video or taking a picture? I'm taking a video. So I can walk around. Well, let's see ya. Okay. You're the Grim Reaper. I think you should take somebody out. Let's see. Whose time to go? Whose time is it? How about that guy over there with the witch hat on? Tell him it's time. His life is over. He needs to come with you. Ha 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 ha